Bienvenidos a todos, vamos a seguir con los especiales de la serie GL Daniel Queen. Jefe, ¿me llamaste? ¿Sucede algo? preguntó Bonita. Solo quería hablar contigo sobre el seminario. Levantó la vista el montón de documentos que tenía en la mano, con los ojos brillantes tras las gafas. Mientras observaba la figura de Bonita, luego sonrió de forma extraña. Sin embargo, con su mirada, se posó en la leve marca de mordura en la nuca de Bonita, la sonrisa desapareció. Bonita se atrevió a dejar marcas visibles en ella, como si indicara abiertamente que tenía dueña. Sin embargo, eso era precisamente lo que le hacía realmente atractiva a esa mujer. Intentar entrar en lugares prohibidos, escabullirse, hacer cosas incorrectas o inapropiadas. Eso era innegablemente emocionante. Sí, quiero saber si vas a participar. Bonita levantó una ceja extrañada porque él preguntaba sobre eso nuevamente, cuando ella ya había enviado la lista de participantes con anticipación para que la empresa pudiera reservar suficientes habitaciones, sí. Bien, entonces prepárate. Cuando los mandos asisten al evento, te voy a presentar para que te recuerdes mejor. Cuando llegue el momento de las propuestas de ascenso, el puesto ya no será un problema. No es demasiado pronto, señor. No creo estar lista para un ascenso todavía. Hay muchas personas más capaces que yo. Ya te lo dije, haz lo que quieras, no te cuestiones. Cuanto más se va, más claro le parecía que ya no quería que la controlara. Como un caballo salvaje a la espera de ser liberado en lo profundo del bosque y por supuesto tenía una joven que sostenía las riendas, con tanta firmeza que nadie se atrevía a interferir. No estoy listo, señor. ¿Dónde está la vacilación? Bonita frunció el ceño. ¿No estaba ya suficientemente claro que no estaba lista? ¿Por qué necesitaba que le diera más explicaciones? Simplemente me siento satisfecha continuando como empleada. No estoy lista para asumir mayores responsabilidades. Pero eso también significa un salario más alto, mejores beneficios y una posición más alta. No quieres crecer? Dime, ¿no tienes ambición de llegar más alto? Eres bueno vendiendo eres buena vendiendo ideas. Tienes a queen tienes una mujer que siempre te apoya. De ahora en adelante solo puedes ascender. ¿No sería mejor si pudiera ayudarte directamente? Porque su jefe de repente decía esas cosas y hasta mencionó a queen con un tono tan desagradable. Con lo que ya tienes y mis habilidades, creo que podemos llegar aún más lejos. Ambos tenemos la oportunidad de alcanzar la cima más rápido que nadie. No entiendo, Bonita había conocido a muchas personas, quizás no fuera tan perspicaz como su novia para evaluar a los demás o descubrir las trampas de los emprendedores del mismo sector, pero por su propia experiencia antes de conocer a Quinn, era capaz de reconocer la mirada hambrienta y aterradora de los ojos de personas así. El lugar parecía un abismo oscuro, frío, helado. El liderazgo autoritario, la suposición de que las mujeres eran débiles y menos valiosas, la mirada despectiva hacia sus profesiones que consideraban inferiores, todo eso la joven pudo ver claramente en el hombre que tenía delante, obligándola a dar un paso atrás. En su escritorio bonita vi un sobre marrón, dentro de una bolsa de plástico de una conocida tienda de conveniencia. Su tamaño era exactamente el mismo del cual había visto en su escritorio, pero aún no estaba completamente segura. De repente las palabras de Gurawal vinieron a su mente, porque solo pensaba en ello ahora. Antes la habían llevado varias veces a la oficina del jefe como si fuera un juego. En ese momento todos decían que había cometido errores en el trabajo, y su superior le arrepintió severamente, obligándole a arreglar todo lo que quedara perfecto. Estuvieron de acuerdo o no, pero Bonita claramente sentía que estaba abusando de su poder y su posición actual, atrayendo, viviendo sueños y presionando a mujeres consideradas Débiles e ingenuas para que entre en su control, y ahora ella muy bien podría ser la próxima víctima. ¿Y qué pasó con Cora Kanok? Solía llamarla y sacarla de la oficina? Bonita lanzó la pregunta como si fuera una piedra arrojada para tantear el terreno, un desafío y un ataque directo a la vez, enfatizando intencionalmente el nombre de esa mujer que acababa de denunciar anteriormente. ¿Solías llamarla y sacarla de la oficina para ofertas como esta, verdad? La joven notó la insatisfacción claramente reflejada en el rostro de ese hombre. Era el tipo de hombre que no podía ocultar sus emociones tan bien como su novia, alguien cuyas miradas daba cada respiración. Incluso la forma en que sus manos se reflejaban o apretaban, debía ser observadas con atención para interpretarlas. Comparado con su Queen, era completamente diferente. Necesito saberlo, señor, para poder tomar las decisiones pertinentes. Como sabe, esa joven renunció sin haber avanzado en su carrera. Entonces, ¿quiere decir que estás interesada? Bonita apretó la mandíbula manteniendo su respiración lo más normal posible, decidida a no revelar ninguna debilidad o inseguridad que pudiera ser explotada. Si lo fuera realmente buena, ¿quién la va a rechazar? Yo también quiero ascender al nivel de Queen. Muy bien. Tate murmuró con expresión más relajada, se levantó y caminó rápidamente. Hacia Bonita. Si uno se fijaba bien, era unos centímetros más altos que ella. El aroma de su colonia no era abrumador, pero tampoco demasiado fuerte. Otra sospecha surgió en su mente, además de las cosas repugnantes que le había hecho a esa joven. ¿Podría haber sido él quien la seguía y observaba antes? Dejaré claro durante el seminario que ganaremos con esta cooperación. ¿Tengo que esperar hasta entonces? Él sonrió. Sí, créeme. Cuando llegue ese día no podrás rechazar mi oferta. El amor no es toda la vida. ¿Qué pasaría si un día te abandona? ¿No crees que Quinn tiene infinidad de opciones y siempre puede elegir otro camino? Si ese día llega... Si no te sientes satisfecha con el presente, ten cuidado para no caer en el futuro abismo. Ese hombre dejó esas palabras crueles como una pesada piedra sobre sus hombros. Golpeó directamente a la debilidad más sensible de Bonita. Si esto fuera un ritmo de boxeo, ese golpe la habría noqueado. No la escuches. ¿Qué pasa si hay otras acciones? Queen la eligió. La joven se murió en el labio. Negó con la cabeza y murmuró para sí misma. Bonita admitió que realmente le conmovieron sus palabras quien no temería quedarse sola, porque era mismo, Queen no solo era alegría y felicidad, lo era casi todo para Bonita. Si se fijaban bien, se darían cuenta de que realmente no tenía nada que le perteneciera, tal como había dicho Tate, casi todo. Si un día ya no la amaban, sería como un pequeño cachorro perdido en una intersección concurrida, sin saber a dónde ir ni qué dirección tomar, porque Queen había influenciado su vida tan profundamente que no podía... Encontrar su propio camino. Morita seguía sin saber qué hacer. Su cuerpo se entumeció y su respiración se tracortó cuando por fin logró ordenar algunos pensamientos. Fue como si la última pieza de rompecabezas se encajara a la perfección. Ni siquiera supo cómo su pequeño cuerpo había regresado inconscientemente a su escritorio. La gente pasaba, pero la joven permanecía inmóvil. Solo pensaba en la mirada de la persona que una vez respetó en un rincón oscuro Ahora revolvía el estómago con náuseas y lo único que quería era vomitar. Una vez pensó que podía escapar de las miradas de aquellos que la miraban como un objeto, como algo para satisfacer sus deseos. Pero quizás se equivocaba, porque personas así, aunque ya no se reúnan en lugares decadentes como ese lugar, ahora se integra a la vida cotidiana, haciendo imposible distinguir quién es quién. Bonito no negó que el amor de Queen le había traído a una vida más cómoda. Tuvo la oportunidad de experimentar, de explorar su propio camino en la vida. Y ese era el camino que llamaba, pero eso no significaba que su amor no fuera real. No amaba a Queen por sus cosas, la amaba porque la hacía sentir querida. Queen le daba una sensación de hogar, un lugar al que siempre podía regresar. La conversación a alrededor no, llegaron, no le llegaron a Bonita. En ese momento estaba perdida en un caos de pensamientos, tan asustada que se mordió el labio hasta lastimarse. Solo se dio cuenta con su teléfono sonó, exigiendo su atención y, por supuesto, y llamaba a la persona que ella consideraba su hogar seguro. La llamada llegó en el punto perfecto, como si Quinn supiera exactamente lo que estaba pasando. Ya antes de que pudiera hacer alguna lata de bebida favorita, fue colocada sobre la mesa. Este es el té de burbuja que me pedí que comprara. Bonita nunca le había pedido comprar nada y él solía mezclarse con la multitud intentando llamar la atención. Pero hoy había decidido venir y entrar. Y cuenta me llamó. Dos eventos a la vez. No era posible que fuera coincidencia. Le informé que algo inusual está sucediendo, así que el jefe lo va a recoger personalmente a mediodía. En cuanto al sobre que acababa de tirar, le aconsejo que lo devuelva y lo guarde. El joven habló suave y rápido, pero bonita escuchó cada palabra con claridad. La joven miró el sobre que había lanzado antes y se dejó escapar un suspiro. Tenía razón. Conservarlo era más útil que tirarlo. Después de guardar en su bolso, presionó para aceptar la llamada de su novia. Y con solo una breve palabra de Quinn, todo el miedo que temblaba en su corazón se calmó. Quinn, su voz temblaba. Tal vez Quinn había percibido lo inestable que eran sus emociones. Está bien, no tengas miedo y recogerte, ¿Cómo lo supiste. Porque sé quién es esta persona y puedo seguir cada uno de sus movimientos. ¿Qué quiso decir con eso? Quinn, ¿qué significa? Sí, es la persona que conociste recientemente. Cuanto más oía bonita la confirmación de Queen, más temblaba. Nunca se había esperado eso. ¿Qué pensaba exactamente de ella un jefe como ese hombre? Una persona tranquila y afable que la trataba igual que los demás empleados solo cuando empezó a mostrar logros sobresalientes su actitud cambió. Nos vemos en los próximos videos. Cuídense muchísimo. Bye bye.